Biakam Hlun le Biakam Thar hi zohṭi lengmang a hau ti kha si caah khan ti Bible ca hi. Cheuhra cheukhat kong ah khan Biakam Thar ah hin cun direct tuk i cheuhra cheukhat a chimmi hi cu um tak lo. Natein Korin kuat hnih a ngan pakua hme pasarih a chimmi kha cucaah nanmah le nan lungthin nangmah zong nih bia na chim lio ah khan na vun khi tawite na vun chim si ko mu. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaichih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna timi kha cheuhra cheukhat kha chim duhmi si hnga lo maw ti khi ka hei ruat pah le kha zawn te kha teh zeitindah si ti. Atu ka chimmi te kha si. Biakam thar, biakam thar ah khan a cheuhra cheukhat in Moses nawlbia ning khan pakhat hmanh an pe ti lo. Zei ruangah tiah cun Moses nawlbia cu ahote ca tiah cun Israel mi hna ca si cu. Atu ka chim lengmang mi kha zei ruangah dah kan tlaih thiam lo tiah cun nihin ni Khrihfa kan i cawnpiak ning hi Khrihfa cawnpiak ning i cawnpiak loin Judah biaknak in kan i cawnpiak cu. Le kan theih peng dingmi cu Khrihfa cu ahodah si? Judah biaknak a chuahtak i fiangthiam maw? Khrihfa cu mi zeidah an si? Judah biaknak a chuahtak i Jesuh cawnpiaknak a zulmi paoh kha Khrihfa ti an si. Nihin ni kan ram Christianity hi zeinak an i cawnpiak cem? Moses nawlbia pek in cawnpiak rih ko cu atu ka chimmi te kha si. Le Betty na van chimmi te kha zei ruangah dah biakam thar ah khan cheuhra cheu khat kha ṭih cian a chim le azi a chim ti lai phung hlun pei si cu timi si. Cu a chim ti lo. Sabbath zong atu nan ti ahcun a che Moses nawlbia ning in kan zulh ding ahcun Sunday ei khawm hlah u Sabbath bak ah khawmh hau. A fiang maw? Fatir zong pek ding si. Fatir zong kan pek hlei ṭung lo. Nihin ni an in cawnpiak le zei nan hei ti hoi ri. Ka nu ka pa zei dah cheuhra cheukhat kan pek an ti le thluachuah donnak si. Ningzak tuk dawh kan si cu. Australia ka kal, USA ka kal, kan sia ngakchia pawl an chimh hna le sial an kai le zei an ti an hawi le nih zia cheuhra cheukhat pek cu thluachuah donnak nan ti le nanmah nan kan motor that deuh ko ṭung an ti ko cu te. Nanmah nang kan in ṭhat deuh ko ṭung an ti le Khrihfa ngakchia hmai mit au ding hal an tuah ko hna cu te ka sinah tam tuk an ra. Saya pa ka nu ka pa nih cheuhra cheukhat pek cu thluachuah donnak si an ti le sianginn ah ka va kal le ka hawipa nih nanmah nang kan rum deuh a ka ti ko cu te a hmaan lo an ti ko cu te. Khati khan Bible hi a kal lo dawkaw ka ti mi si. Cucaah cun a kal um ning te he um cu le hitin kan chim ta lai a donghnak ah mu. Voi tampi cawnpiak ka chim ko caah le keimah kong kha midang cu an chim tam tuk ka theih an sawm le an cheuhra cheukhat a tla hei ti bantuk. Cucaah cun sawm ti hlah u hei ti bantuk amah sinah ka pe pe hna seh ti a duh ko hei ti bantuk. Kan Laimi thawngṭha hi thawngṭha zong a phan lo cu. Ziah cu tluk i chawva kan duh ah sipuai tuah ding si ko cu te. Ka van chim duhmi te cu zei dah si te cun kan theih dingmi cu kha atu ka van chimmi te kha Saya Tuan Peng Thang ting nga in laksawng ka pek la le Pathian nih thluachuah ka pe seh tiah i pek phung si lo. Ngakṭah hi ting nga in ka bawmh la le kha Pathian nih thluachuah ka pe ṭhan seh tiah Pathian khi ban a tu phun in phaisa tu coih phun in Pathian khi pek phung zong si lo a sifak lo. Cunak cun Pathian nih thluachuah a kan pek cangmi sung hin ralzaam thonghra ka bawmh khawhmi thluachuah a si cang ti theih ding si. A fiang maw? Pastor pa ting thum ka ṭhenh khawhmi hi thluachuah a si cang. Khoi Pathian nih thluachuah a ka pekmi hi hrawmh ve ning ti si. Biakam thar cu i hrawmh si. Nun i hrawmh si. A neimi nih nei lo hrawmh si. Tam, tam a neimi nih rak keng u law a nei lo nuhmei kha hrawm u ti si. Atu kan in cawnpiak ning cun zei? Pe lo Pathian nih an pek lai nan ti caah atu hi tam cem ka ngeihmi cu Laimi thawngṭha tam cem ka ngeihmi cu zeitin nan ti crusade a um caan zongah kha thluachuah van i ham ve u chuncaw ho dah dok a dangh lai thluachuah van i ham ve nan ti peng ko le chuncaw dangh zongah chuncaw ka dangh hna lai le ra ṭhan seh ti phun i a kir ṭhan ding pei nan ruah peng cu kha kha biakam thar cawnpiak ning si lo khoi ni hin ni ah Pathian nih rian ṭuan khawhnak a ka pek hi Crusade a kaimi hna chuncaw dangh ve hna ning ka thluachuah hi hrawmh hna ning ti si. Cucaah cun ngakṭah ngakṭah ting hi na bawmh khawh ka thluachuah a si cang ti thei. Cucaah Jesuh nih zei ti hmuh lei nak in pek lei ah lunglawmhnak a um deuh a timi si. Laimi nih nan thlen dih hoi le thluachuah nan ti dih hoi kha. Thluachuah a ti lo. Hmuh lei nak in pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh. Cucaah peknak i a chuahpimi cu lunglawmhnak si. Cucaah na pek khawh zat i pe nai lawm la. Na neih na hrawmh khawh zat ngakṭah hrawmh hna nai lawm lai. Na hrawmh khawh zat nuhmei hrawm hna nai lawm lai. Peknak nih a chuahpimi cu lunglawmhnak si. Atu cu Pathian chawva va cawih bantuk a dang tam deuh rah ṭhan seh hei ti bantuk phun ha na ka chim nan ti lio te pakhat ka chim ta la mu. Laimi nih kan i cawnpiak ning a hmaan lo tuk mi pakhat ka chim hna lai. Jesuh nih zeiti vancung pennak kha zeidang vialte nakin hawl hmasa u a ti. A biapi cemmi cu zei vancung pennak si. Vancung pennak kha hawl hmasa u law a dang zong pek nan si lai a ti le atu hi Laimi nih cun nan cawnpiak hoi. Vancung pennak hawl hmasa law a dang an pek lai an ti caah a dang duh ah vancung pennak nan kawl hi. A fiang ka chimmi cu kan duhmi kha zei vancung pennak si ti loin kawl hmasa ula a dang an pek hna lai a ti ruangah a dang nan duh caah a dang nan duh deuh caah a dang kan duh deuh caah vancung pennak chikkhat kan va kawl khi zarhkhat crusade kai ning kalam tluang seh ai sign lo. Jesuh nih a chimmi cu dai a pakhatnak bik a simi pennak nun kha kawl zungzal u a timi si. A pakhatnak cu a pakhatnak a chia u. A pakhatnak hmanh an pek hna ahcun zai a dang zong cu an pek ko hna lai. Atu cu kan kan i ti ning ah khan zai phaisa van thawh la thluachuah na hmuh lai, na lam a tluang lai ti phun ro hin Bible hi a kal lo dawkaw. Biakam thar peknak cu a neimi nih a nei lo kha dawtnak tein i hrawm u ti kha si. Le pakhat te ka nolh lai. Zeitluk in dah Laimi hi tio Pathian lei thlarau lei kan niam tiah cun cheuhra cheukhat a eitu cu tlangbawi an si. Cheuhra cheukhat ei ding cun Levi miphun si hau. Ahodah Levi miphun um ti? Jesuh kan tlangbawi a si caah biakam thar ah aho hmanh tlangbawi kan um lo. Mi cheu tam tuk pa tor tlangbawi an i ruah hoi hi. Thantlang peng tlangbawi cu Levi man si hnga. Cinzah, Khenglawt. Acu nih cun maw tlangbawi kan i ti ngam la. Kan pep lo tuk ning khi a si lo cu. A si ahcun pastor cu hau. Pastor. Laimi cu pastor dok nih fial lo sa chim hau cu. Pastor cu zei pastor. Evangelist cu evangelist tlangbawi he kan i sai bak lo. Nihin ni tiang pastor pei tlangbawi si an ei awk si cu. Pastor pek zong kan sian hoi ṭung hna lo. Kan la Europe ka kal lio zongah ka chimmi cu hiti ning tein Laimi nan lungput a ṭhat lo ahcun tu hnu kum hra ah Europe ram ah ahohmanh nih pastor ṭuan an huam te lai lo. Zeiruang dawtnak kan nei lo cu te. Norway ah Denmark ah ka phan dih. Kei cu keimah pumpak hlawknak ka chimmi si lo, kan ram ca kan miphun ca ka chimmi si. Zeiruangah Laimi rian nan ṭuan le sa nan that le siasang um ko. Thong 40 te hna, Denmark te hna, Norway te hna an hlawh. Full time in pastor a ṭuan kho dingmi thong 40 pek an sian ṭung lo. Pastor an dawt lo ca an siang lo le zei an ti part time tein kan in lak an ti le thong hra an pek ko cu te. Part time in an lak caah pastor nih sathahnak ah rian rian a ṭuan ve hau. Crusade kan tuah karlak hmanh ah an op khawh lo ahcun an an cawn khawh ṭung lo. He tiah cheuhra cheukhat kan hal hna le pastor lenglei rian a ṭuanmi nih an ngah zah hmanh nan pek sian lomi cu maw? Nan ka cun kan tlangbawi nan hei ti rih lai cu. A si lo ee ka timi si. A ngaingai te ti ahcun kan fale chan ah hin ramdang an um la le engineering an si lai. Lenglei ah rian ṭha tam tampi an hmuh lai. Cu bantuk an hmuh tikah pastor ṭuan hi an huam te nai sai lo. Zei ruangah dawtnak pakhat hmanh kan neih ṭung lo. Pastor hi tlangbawi si taktak si law ka ṭuan tuk ve lai. Zei ruangah Laitlang Khrihfabu pakhat tahchunhnak ah USA Khrihfabu pakhat ah ti kum khat ah cheuhra cheukhat zeizat dah chuak lai? Cheuhra cheukhat a chuakmi a cheuhra cheukhat hrawnghrang pei pastor kan pek ko hna cu. Cu hmanh ah he kan hei thangchiat rih hna, kan cawm chom kan hei ti rih hna. Dawtnak taktak kha pakhat hmanh a um lo caah cucaah cun biakam thar ah cun aho hmanh tlangbawi kan um lo. Jesuh kan tlangbawi si, kan siangpahrang si. Pastor cu Khrihfabu zohkhenhtu dingah kan lakmi an si caah Khrihfabu phung ning tein tuah ka chim kha mu. Cheuhra cheukhat kan thawhmi zong Khrihfabu phung ning in kan hman ning zong kan umnak local chat nih kan suai ning tein kan hman caah hi ka lei Bible biakam hlun e biakam thar e ti hman ning he zeihmanh ai pehtlai lo. Local chat kan umnak nih kan suaimi phung ning in kan pek, kan suaimi phung ning in kan hman. Cucaah local chat na umnak nawlbia te kha zul ko. Kei zong Kharson ka um caah ka umnak nawlbia te ka zulh ko. Cucu biakam hlun ka zulh zong si lo, biakam thar ka zulh zong si lo, ka umnak local chat nih a neihmi phunglam te kha ka zulhmi si ti kha donghnak chim ka duhmi si.